Tha neach-saidheans ag ràdh gu bheil sinn a' call eadar 150 agus 200 seòrsa de lus, eòin agus mamail gach latha. Tha sin 1,000 tursan nas àirde na bu chòir dha a bhith idir. Chan eil e air a bhith mar seo bho àm nan dìneasairean, còrr agus 65 millean bliadhnaichean air ais. Chaidh sròn-adharcach bàn Tuathach a-mach à bith sa Chèitean 2018, o chionn 's gun robh iarrtas mòr air an adharc. 'S e Vietnam an dùthaich a bhios a' reic an àireamh as motha de adharc rhino ann an Àisia. Thèid adharc rhino airson 30,000 not air a' mhargaid dhubh. Tha iad gan cleachdadh airson leigheas air rudan mar aillse agus ceann-dhaoraich, no mar a bhios aig m' athair air, hangover. Ach chan eil e a' cuideachadh leigheas sam bith ach na pòcaidean nan daoine a tha ga reic. Chan eil ach 35 Amur leopards air fhàgail san àrainneachd aca fhèin, o chionn 's gu bheil iad a' call a dhachaighean aca gu dì-choillteachd agus àrachas. Is tha seo a' tachairt ri tòrr beathaichean eile cuideachd, mar orangutans, peataichean agus mathain bhàna. Ma tha sinn a' cumail air a' dol sìos an rathad seo, cha bhi na beathaichean àlainn seo ann idir, is feumaidh sinn a coimhead às an dèidh airson rudan mar an cearcall-bìdh. Dè an ath chreutair a thèid a-mach à bith air sgàth 's an àrainneachd? 'S dòcha sinne.